Dawtmi nu le pa le nau hna, hi channel hin nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan i tuan biatawi chim ka duhmi cu a aw cu aa khat ko natein a haw cu aa dang ko ee timi tuanbia in thlarau thazaang lak dingin sawm kan duh hna. Matthai ngan 12 a me 33 ah thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a tlai a ṭha. A kung na chiatter ahcun a tlai a chia. Thingkung cu a tlai in zeibantuk thingkung dah a si ti kha hngalh khawh a si tiah Farasi mi hna kha Jesuh nih a cawnpiak hna. Farasi mi hna nunnak cu nan theih. Pathian an thei na lo buin a thei bantuk in an umter. An zum na loin a zum bantuk in an umter i an zia chia ko nain a ṭha bantuk tein tangdor bantuk in an umter. A tuh kan ti lai cu in a nunnak kha Pathian an rak biak mi kong ah khan a chim duh cu si. Voikhat cu nungak tlangval aa duh tukmi an um. A tlangval pa ramdang ah siang kai. An ngai tuk. A tlangval pa kha rak tlung i an i tong i, ah kan ngai tuk. Nuam tein tlong ti usih, pa ka kal usih, tiah a ti. Eh, si e, nuam tak ken kan tlong leng ti lai. Tiah lunglawm tein an kal i pa kha cun tlong leng tiang an nuam khawh chung in an i nuam i cun an ṭhu i nuam tein bia an ruah lio ah khan vanchiat ah a nungak nu kha Peter vei aa ceh sual ti si. Mah khan cun a nungak nu i aa lawmhnak vialte kha tlau dih. A hmai kong sen tun man. Ka thi ko cang ti kha si. Ka lo cikcek cang ti kha si. Sihmanhsehlaw tlangval pa nih cun a poi lo rengreng a chia. Biapi ah a chia lo, mah kha voi tleh kha. Cutikah tlangval pa nih ee a ningzak dah ti a theih i bia dangdang kha a chimh, bia kha a ruah, program hna kha a chimh, zeizong vialte kha a chimh tikah nungak nu nih cohlang kho ti lo, letkhang kho ti lo. Ka voih kaa ceh ko, ka lo ko cang, ka thi ko cang ti kha a thinlung ah khan ka lawng te kha um cang. Zeitindah ka phisin khawh lai i zeitindah hi hi recover ka tuah lai? Hi mualphohnak hin ti lawng kha phisin lawng kha ruat cang. Vanchiat le vanchiat ah a phanat te ka tit a siapi ten a van hnor i pi tiah voi aw bantuk te kha hong thang. Allah van that tuk si. Phisin khawh lai ti si. A van hnor ṭhan. Pit van hnor. Pit van hnor. Pit van hnor. Phanat a hnor tiin ka ti seh ti kha a tuah thluahmah tikah aw ka voih ah kan tlangval pa nih a ruat lai lo i phanat hnormi ah a ruah cang lai tiah a hna hung ngam i aa nuam tuk. Cu lio caan ah tlangval pa nih a timi cu ka dawt, nangmah cu na sining dihlak kan theih dih ko. Kan dawt zungzal ko. Na sining te cu pei ka theih i ka nungak ahcun kan thim ko cang cu. Zeibantuk dirhmun hmanh dir law kan cohlan cang cu cohlan si ko. Nangmah le keimah kar ah lung theih awk zeihmanh a um lo. Ziah! Nangmah le nangmah zong naa hlen i keimah zong na ka hlen duh. Ti phun khi si lai cu. Aw te cu aa khat ko nain a haw cu aa dang ko ee. A haw, a haw timi te kha a biapi tuk. U le nau hna, kan aw hi cu aa khat dih ko lai nain kan haw hi Pathian nih theihmi cu si. Kan haw hi kan Khrihfa hawi nih i an hnimhmi cu si. Voi caan tampi a fim na loin a fim bantuk tein kan umter. A thiam na loin a thiam bantuk tein kan umtermi Bawipa nih an theih, hawikom nih an theih. A hngal na loin a hngal bantuk tein kan umtermi hi a rak ṭha lo. A ṭha lo. Cucaah cun Pathian nih bia kan ceih te hngami cu kan sining taktak te, kan haw taktak te hin bia hi a ceih te ko lai caah kan pianthar a piangthar bantuk tein i umter zong hau lem lo. Hawinak in a zum hlei deuh bantukin umter zong hau lem lo. Hawinak bantukin a thiam deuh bantukin i umter zong hau lem lo. A hngal bantukin umter zong hau lem lo. Kan sining te hin kan nunnak kan hman si ahcun kan nunnak zong a dam. Bawipa zong aa lawm. Thluachuah zong a um. Kan sining taktak hi a sit a hmaanmi te kha a si ko caah cute cun kan nun si ahcun a dam zungzal. Cucaah cun Bawipa nih kan haw te hi a theih ko, kan sining te taktak te hi a hmuh ko tiin hi tuanbia te hin thlarau thazaang la hna usih ti hi sawm kan duh hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hi tuanbia tawi le thlarau thazaang lak ve nan duh si si ahcun khai video tang te ah khin ka min um lai ka min hmai te ah subscribe timi te khi um lai cu te kan hmeh piak law subscribe ka tuah piak ve u tiah kan sawm hna. Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh.